Dipor kaham haini hai ang tini paisok paika Chompong Nogor andarni bisingo kamting para nia jego tenang mani o tangnai koyekdin sikang Saturday eba Sunday bo jego tenang mani oron thik thophaika hema molsom class 3 pori tongnai umor 11 bosor je gotnangei aba je rap khai butarjagmani bini nukhungno sophaika bini je butarjagmani sporo o thayo sophaika omongkha bini mamani Cintamoni molsomni bini mama hema molsomni bini mama Cintamoni molsomni bini nok orno bini mama tongo orno bo rap khaijago orno bo butarjago butarbani yagolo ayang toladigi nuiman khane yang belai bolong warak bufang rok bang matong yang toladigi butarjaka abo to pulis rok hokmani khanai para boro rok hokmani mane ketheinai tulaimani bo Soprejaka ba thei rok nai tulaimani ba je buthanai rok ni hatiar rok nai brok investigation khaimani nai tulaimani o joto hokjak omo brok hokmani ya pulis rok phaijai para boro rok hoklaimani orno brap khaijago belai bolong aing bunaini belai bolong lama korei cycle phano chalok maglak aing belai bolong belai kechal kaisa nok tongo ayang kaisa ro kaisa jeng oroni bini dada te khorosa tongo bini basi song tei bini pi song tongo brok bai jeng kisa kok grengnai bini mama bai tangai or jaga tongna nang bini buta ke ayang buta tongo kaisa nok tongo ke buta tongo buta ning mung khangke Rajesh molsom bini buta ni mung ar bini mama ninga Cintamoni molsom or tongo tangai bini buta bai tongya bai bini mama bai tong abo sengmung tongnai bini taku bukuk tongo bini kaki song tongo orono belai kirma sengsa belai bolong oro horong ke teibo kirnai salo phanusip phainani kisa kirebo orono tasingo phaithangka sini MDC Ganesh Deborma sar bawar jaga phaibai naipeka jotono orono goyang tinok joto kicing ko tinok tan baijak sabotan khamul saimiya bote tan khana sabotan kha to thung kicik tan yang ayang tola digino yang jeng thangnai teruk tabok ya jeng bini pisong bai malai yang borjaga khaji borjaga totrau khawei lolai ka khasiwei borjaga tonkha borok kothei aroni kari tepika jeng borok teruk phungnai ang tabok thanan kiro saijong belai kirsingsa yang orang kha phadi no khamlainai Padi, no hamna padi. Oro, ingko nadi. Belai kirma sengsa. Oron rap kayu. Padi, desa padi. Yang ri tongo tolawo, ayang bed kaisa cikon tete sugi. Ayang nini ri kopmong rok tongo. Nini gamlang rok, gola rok, maitung rok joto tongo cikon tete yang kisah sagle. Yang cameraman yang kisah sagle. Ingko nadi. Belai. Oron bini mama tongo Cintamoni molsom. Orno ingko hema molsomni phale hema molsomni kaisa juta nukha ingko cikon tete 11 bosoni jaraini juta ba cikon tete ngai ngai naidi suwag rok nangmani kebangma nepedi yang suwag rok nangmani ingko one time class to kebangma tongo orong ke broni dokumen songnai na Cintamoni je bini manami dokumen songnai ingko obo sam dokumen saimia kebangma tongo Singapore naina thangya police abo investigation kaika romli abo belai wana singsa nadi orono kuno siling korei kuno abo korei belai kir singsa kan dima kana saku ang rong yang romli ya ebo mo saku ko abo sakur bu kaisa abo romjani bai thangka korika oro onek bo trai thekna yongan bagai sini manai hema molsom biman khana ko ron thei rok naidi yak bai hake khaimani rong thei rok joto bang thik ke sarjak ko ran bai kha thik bang ma manamui tongo thei bahai ko yang ke bang ma thei bai manamui tongo rip belai khai roko bo tabok sirna jora bini future kaham khaina jora purna jora bayap kicing mare kicing bai thungnani jora kaham lama bo thangnani bagai bini jora tabok bini borok bini buta Rajesh molsom hema molsom ni buta Rajesh molsom bini mama Cintamoni molsom no
rep khai di hnai buthar di hnai ya phari rekha cintamoni mol somno bini mama no rajas mol som bini ban jengno ya phari rekha angke tabok already no jirani peso brok khok thamtongo sumit rupini tai cintamoni mol som rajas mol som brok khok thamtongo tabok already brok jirani peso thanabo jeng thang chai tongnai bo under section brok case khlaijangnai mother in the rep case bo kerong bising tai brok jadi brok naim bising tai jeng abo jeng joto saima leinai sa aborno jeng sa joto jeng seri nai yang thangke iboni hemamol sombutani nok oron tongo kok tamawo nugui mani khnamani khangke je rajas molsom hema molsom ni buta je samani bini ban jok themani ya golabo je rap khainai bini mama ktheino phanisi rap khai tongo mani aba posonu phas pailiya posurok phasi buskisa sikhangkuk sibo posurong khangke romdi aming thekangke ba musuk thekangke ba jekunu sei thekangke a ktheino borok rap khaiya chin borok the omai thi ngui tongsibo kisa lohong tamtang unu lohong tamtang yang lohong la belis matang angko pro pesani do acha nang bin tam kalai heman tam kalai heman ni koi ki ulah sadi ang phan pai sar nang no ni war nin mung tamo ani bumang porta se molsom tam kalai ning hemang molsom tam kalai ning pi acha omo ke sabotong oro bo heman molsom ni no bini nok sabotong oro bini beta tong bin buta tam mung thamo rajas molsom na bini tara bangi tangi tong ya na bo bupat tong puruk tang mani asa nang kiri ayang thangani jin ha pedi ta kiri di ang tong pedi camera tong kisat thang sine ei nanu ngai ei bukti la chehra la mun kon just 2 minute chi bukti osi jeng tabo kisa hema molsom aisukpui tabo gang kisa molsom bai basana ne aisukpui aisarnu ainaunu thawakalo hema molsom othimi on the spot kan ha je amumo cintamoni molsom athat no amkhoi no aring kan ha rui le khini amkhoi no kan ha sikoi mokon to ha thi jaunin that jaunin ha pot nin ha musud nin ha rui ngai ham kasek ngchoi ha mote hangkan mong sek ha police ngai ha investigation sita tun ha sikoi hema molsom charno luk rungsom ta ya moteng mo olam la sa jul monang na sa jul monang na yang ting na bu phang de bu phang to khasi bu phang na chan nang kasi jeng thangli ya dai lama hamya kepek kalai nai borok saka urano kaisa bu phang tongo oran khasi jak tambai khasi mate molsom jong na ruket kamrai ku kamrai jama ai hathau gung kan mkhoi bu phang le na tambai khasi mane duri na mai rituku pon le ai pon re phol le mo kong na pon bot kwang amon ai I kansli mosil frok na suit na pen prop jamak pen na koi pen mi koi mukum ulta to mi koi pen ulta kajak tei kansli kita mau bomai kansli ijo na ha na color ya bomai t-shirt kansli ke t-shirt tola ding ke pen ulta sekali resuna boto bokan foto filter kan mani nge brok jokhon de rep ka haino rep pai bani yagulo hai bono pen thuro wi ulta ro han ka khana saba puila bono rep khai khana borok to khoro tham tong hi ko toma saimana je sumi rupini nene cintamoni molsom bini mama tei korsa bini men buta rajas molsom saba puila rep lai pela ti jangta rajas ai ti jangta amu morang abe kamu moha rep athuati amata
ai ha 3 tarik gotno asang jaunin hamo jau kala ai dokter ngenti ha sabto ka rebat huta malu katau ati dokter ngenti kon report hing tungchu nte dokter ngenti ha sabto ka pore rebat huta khateng athimona to ngenti khateng that sab당 하나 내 패면이 오나 어머니 sab당 가뭐 mo inangan om 뭐 sab당 가뭐 atak ngana jumru ni naitan amumo bini mama tan manina chok deng nengei chok phek ei hemamol somno rep ma khayani tan kha da bai nai di bin nok mo tan mani da bai ngo gabang ma tong yang ngo yang cintamani mol som 뭐 까이작 시클란데 까이작데 까이작야 코 시클란나 아자 누가만 때 코라상가 수비로 뿐이 뭐니 뭐 까이작데 까이작야 노보 까이작 부사가나 브로커 탐나 아자 파디 yang sia amu joto cintamani mol som hema mol somni bini mama tan manina sok nengai Mani hema mol somno rep ma khayani bo be ma thuyani ma toyani bo tan khana da bai ngana de nge tabok thanao tlang jakha thesani bagi de jel na bom hai no ne nar ni de prono thejak na ni bijel thesani bagi jel aw asuk bolong kutu go boro tangai or tong bro mangai mo he borok ta cintamani mol sambai rajas mol samba hema song tanga asuk bolong tong ate para gri doro gan gini gri de shaitan to sik na kan om ke belam na tuima no mangai hai ma mol som khom ki na kedon ta hama khom no mak nung te a ngertau popori apure kelas 3 boskulo cha I mung ti da ha boskulo school ruming Sapure no Morjati High School kelas 3 sabrang calo ke ayah ha momongan na thun bin maman na do yang ini oh yang arah sam teng siara arah sam teng siara mudang bolar sunai arah seden bon belen bolong kutuk ayang ke rajas mol somni nok hema mol somni butan je rajas mol som tomani or jaga belai bolong para borok bai kathayani bagino borok kaisa nok thai tongo bini babu jaga pai tlang mani orono borok tangai oron tongo borok or jawo bini mama bai tong bini dara bai tong yawe bini mama bai tongo obo kaisa sengmung tongo hema mol somni bo bin muta bai tong yawe bini mama bai tangai tongo na mota atmo atam nang ma har bugde la sun nang male la sun mang bena harola imong ke bin buta okra dana kusu okra na among ke bin buta okra hema mol somni please makan lai longola among khangge hema mol somni buta okra tam mong khomong ni kanjon mol som nini hema mol som nini ban juk nini bu phayong rajas bai tangai tong yana bo sudah abang le samia kethalaya de nini bu phayong bai rajas bai kethalaya de nini ban juk Ketayan no mana beli. Ketayan bagino ni mama bai tongi na. Cintamani mol sambai. Bo sikla. Engke bo sikla kho. Engke ni bufayong bo sikla kho. Sikla. Koi bosor tong khana ni mama bai. Bosor kaya bo. Bosor kaya kho. Namba zorin de 2-3 mas tu apa. Engke ni bufayong orang tong sau na. Ni nama baba song krika. Ni nama baba song krika. Krika. Thì mà nia golo, obo hai ke tongai jani ja tongon lang kana. Nung ke borotong? Angke ti chulong tong. Sabri thango. Islongo. Nung bai ke khobar kana ka. Menai kol ke peo. Sabunai. Menai basi. Menai basi paranino. Itu. Oh yang. Kenapa? Noni asai songkor bisa? Sarjana. Beri masa. Bo masa no? Hema korsa no? Selang ke tinggal. Celah ketamang bai. Nang masa ke bo masa. Bo masa tahu tanah toni masa. Pakai dikisa. Nung uma deh. Oh, tong ko bena tong. Engko.
bo khorok sa tong kho hema mol somni buta kecarni na Antolani. nin tolani na acha among kha hema mol somni buta kecarni among ke okra ge o amo rajas mol som ge bini saka trom de Manueta. bin tolani na joton sa okra khang ke mo nin mung tam komo Kancon. kanjon mol som nirmin de basi mol som bini tolani omo bini tolani ke hai rajas mol som o rajas mol som no bini banju kusuno joton sai broni takhuk thamni bisingo rajas mol som bonus chu ta kathang hai sikok bihi aslabo shui posu pora bo animal ni busleing khabo borok muni sani busleili abo posu pakini ji busleing omo ongkhorei achai phaimani lasilia bini rajas mol somni khokti khraiman khana ani banjuk rap khaijak phuru ang lamao bachai tongo duty hnei abo busi jati koboi ang babai kok ringi malia jetu bo thanao tabok babai sama khake belai janai tabo jeng jai tongnai nai tabo bora koklam samni bisingtei paikhangke jeng jirania pesa jeng thangnai bo rajas mol sombai je subit rupani borok khorok nei je hema mol somno ei jin bini mamani nei yang bini mamani no go rap khaijak phuru rajas mol somke duty tongo bo thayo duty tong abo jeng babai malai malia ba duty tongo thingno bo jodi khaina musu yangke bo jodi bani ani ban je hnei jodi khairma tongkhangge aing bakak ti thangpano aing bakak digi phan thangmano aing digi phan thangmano para borongno ringei tep tep ke thangi phano bo ringmano nichoi bo no men na rangde masajak na tamo bom hai je samani khangge bani khoktei silai bokongani sikri sikro khlaijago dabai tanan henei sikri khlaijagi samani sabni yago silai tong abo jeng cheri nai nai na rajas mol somni bini butani hema mol somni butani yago de silai tong na cintamani mol som bini mamani yago de silai tong na sumit rupini bini yago de silai tong na sabni yago silai tong silai ba sikri jago ni samani abo jeng malai khangge babai belai chanai jeng sengnai jotono or jagano diti khlaibo tang diti khlaina nang bo rap khlaijak pro bo khari thangkangge parani borok amchani borok ganagini borok no bo sabi phano romlai makhamu ekloge khe obahai engke bono phalmani khlaikha rajas mol somno sana thangkangge engke a rajas mol som bini mama bai tamo kringjak tong bisingni kok tongnai babo tai sumit rupini bohaino mo tangai or jaga sal brum brum phai obo nichoi borok thamni obo plan haisi kok o khoro thamni plan tongma bagaino kebo siring siring tongma jorabo no dipor kring kring no rep phaijagai butharei bolongo tlangai hai bolongni khajijangno soklaiboi borok or jaga ta phimani kabangma thirok nukhana kunuka tachingo thirok kabangma sakurok baijak tai or jaga risampi kaisa tongo bisingo belai monam hek thei bahai mangsing tongchubu saijing hamna pas kiribo oro nari belai bolong kutuksi or jaga tasing bok bini kaki samani bini pising kam pisina bini mama bai bini ama bai bini bufani simalungke or ongkolago sina hayama magan bor simalung tong hen bini ama bai bini babuni simalung ur ongkolago sina orno hema mol somni simalung mane bini buma bufani bani garden soni simalung ongkolago engke omuki khithaina ase bolong borok tamo hake tong hake thuna nara bai tam kathai de eng kabangma tongo nini thaisi urok hamlai bufang thaipong rok kabangma tongoro kaijak ekdom mane para kesam hai tongkha o para kesam unu bagaino soitan hapkhana broni sago borok no phasi borok posu ke nugusi borok nijin ban jongno nijin borok no sirap khaisibo obahai dongke nang tamonai sati tabok je borok rajesh sumit tei cintamani mol som borok khok thamno nang borok no thesani bagai de jelo somna bagai nai na phasi de nai bomahai nang khorsa bini pi ngai hemani phasi kinom gaite phasi napingai se phasi ngate se tangai se engthi mama ka khom jil omngai se phasi khung napingai se adang nakan hungsuk mak jat kanom ta borok yokhangge nrong le borok no ya sani de ai khom mushum gusti khom pheng ai pikta ngni adang riminga seta
pengai pun na pun ta mul chum gusti hong khoi ma me erminga pun jota majat ke angkhan tanin othula ma angning thota phosi se ngai se phosi na pengai se hamat knum ta kai ma dang ai mak jat फासी खलाया खे बदि 10 बছর বা 20 बছর বা 15 बছर বা जेकुनु 5 बছर परे फन बरक yok khangke kami phani bilena nrong le brong ye de ja sakno ya sak na ni nang hai lum khoi na ning kai te nelum phani cheno na lum na dun cheno khasak khoi sak na lum khoi na ni limam to ning por ti se mul chum pi ani tini ani makan ha anai adu to am rajasna belai kerinu khungni borok kerinu khungni busa tongmani phiaba gyan keri gyan phaya broni posuni gyan hini manka tabok borok borok kthei nole rap khaimarok khnai ko khana khanai pheka tabok ro phaibai o kamting parabo o kamting parani lukorok ti prasaroni tongmung biya tongmung sitra tonglaimani boini bo sombo khnaya tai posu malmotani bisingo bo khnaya malmotar thikangke hainum gana gini jiming rekewi nainai aming thang soying thang tong thang punung thang ya bachini borong khangke tabok gothino sasi butharei rap khai paisa ji pran thang paijak no sasi opungya mai opungya pro hai mai khuri sapi ma hai obai si hai rap khai pibo obo sab rap khai pi gothino ai sab rap khai pi gothino Tijaunin ha hema tijaunin atau berapa tono kasih otirang amate ai ta batibal ha atau mau berapa tono je ai nana poi ti ai don kon Kaina pa ti dan kan te ha kalung sarang bi kalung sem tarming sumit kami rupeni na sumit dang bi atak berapa tono kasih na athunuk tin ki otirang tu athunuk tin kai ngti ngluthum na ngluthum atau ngluthum hala nungmo nana pa rupini sumi rupini ngluthum na sumi rupini tabok bo andar section o borok case khlaijaka abo jang kisa mother case ninde na rap ninde kaini option tongo busuk jratei borok kerong raita ni bisingtei busuk jratei borok 100 na jangnai jeng tabok borok bai kolom samni yagolo jeng jirani peso jeng kasanai bomahai borok 100 na kana thiasani bagai de na bomahai sarapsani bagai de na jeng or jaga jeng thangai kokma sayangke police rokni abo kaisa tongnai tomuni jeng kok ma sayangke borok bai tobo jeng chai tongnai angke kaisa kok kesal ti prasarono obahai rokno tongmung sitra rokno jeng yakarman ke belai janai tamung ke oti prasasi kon tete state o rajyo ti rajyo belai omai akari tongkha kaijak rok borjak rok chalang thung bureung thung buri buma masani serai buma serai bu faro mahai rok khalaiman rok bang menungjak tongo angke sikla sikro bang engko tabok nugi man khana khraiman khana rap khalimani rok nijini bahan jeng si tabok ani bu khorong nei tong bahan jeng mrona rap khaka tani tamong nai obahai lasibu bokrok phayable mahai bhai ke bron bokrok phaikano lasimu phuno ke belai sudu omo molsom unity molsom bosorono chimingya jotomo kaisa tiprasarok ni bagai kaisa abai ngkhabop kaisa pirjak thangka tamangke kabangma social media ro nukha kabangma language ro bai abai mani ko pirmani social media ro tiprasarok mahai tongmung sari baili hanai lasimung belai lasiwang topano omo kaisa investigation khamin bagai sabok sakang rap khlai sabo mahai khlai sabo bekerengjak tongmo jeng jajai khanin bagai jeng or ma phaimani si tin bagai sunai hambai